الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lambok tu bunyinyo. Ulang baliak. Agak lambok manjawek salam ustaz, eh. Ha. Lai samangaik awak kini ko, ko? Lai samangat? Ha, lai. Ulang baliak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa man tabi'ahu wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa zakarallaha katsira. Faqala Allahu ta'ala fi ayatil ukhra, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Sadaqallahu maulanal azim, wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirina, walhamdulillahi rabbil alamin. Salam kemuliaan, salam kehormatan kapado Bapak Pengurus Masjid Taqwa Taratak beserta jajaran. Saterusnyo, salam kemuliaan kapado Bapak atau Ibu Kepala Sekolah. Saterusnyo, salam kemuliaan kepada ibu-ibu, staf-staf, dan bil khusus yang Ustadz cintai dan Ustadz sayangi adolah ananda sekalian, yang insya Allah pado sore kini ko kito melaksanakan wirid pengajian. Baiak kini ko yang di tanah lantai, yang di lingkuang dindiang, yang di sungkuik atok, mudah-mudahan kita yang hadir pada sore hari ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Marilah sejenak kita berserah diri, bersyukur kepada Allah yang punya diri. Kita selaku hamba yang dhaif, selaku hamba yang lemah, wajib kito mensyukuri nikmat Allah tersebut. Baik kini ko roh bersahabat dengan tubuah, jantuang masih badatak, lai badatak jo jantuang awak lai? Lai. Ah, tu tando awak lai hiduik namo itu. Ado lo sabagian urang dak badatak jantuangnyo doh lai. Pi nyo hiduik, ko patut dipertanyakan. Darah masih mengalir, itu pertanda nikmat dan rahmat Allah selalu menyertai kita. Yang alhamdulillah kita yang hadir, yang mayang batangan lah dapek tangan kito lenggangkan ka musajik ko. Yang mayang bakaki lah dapek kaki kito langkahkan untuak manuju rumah Allah ko dalam rangka talabul ilmi, bergabung di dalam majelis ilmu. Mudah-mudahan niat kito Allah berkahi pado sore kini ko. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Selalu kito bersyukur kepada Allah dengan melafazkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Salawat dan salam marilah samo-samo kito ucapkan kapado Nabi awak, penghulu sagalo nabi, imam sagala rasul, tantunyo kapado Nabi kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ai bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Nazar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Bara banyaknyo tu? Lai ado etong. Ko kawan-kawan, ananda sakalian, baiak yang perempuan maupun laki-laki, bara banyaknyo nan ustaz baco sabanta ko? Lai ado etong? Ndak. Ah, ndak baetong tu yo, ndak tantu, eh. Kalau di pondok-pondok pesantren, kami baco sabanyak tiga kali setelah sholat subuh, tigo kali lo setelah sholat asar atau menjelang waktu maghrib masuak. Ko silsilah Nabi Muhammad tapaliaro sampai ka Nabi Adam. Siapa yang mengamalkan silsilah Nabi Muhammad ko tapaliaro sampai ka Nabi Adam, mangko inyo akan mendapatkan keturunan yang soleh dan solehah. Jadi, kalau ado ananda sekalian, baik laki-laki maupun perempuan, kito amalkan ko. Dak dapek di kito yang ustaz baco tadi tu, baco je salawaik kapado Nabi. Apo salawaik nan dapek di awak? Lai amuah awak bersalawat kapado Nabi? Ah, mari kito bersalawat kapado Nabi sakali sorang, nan ma nan indak dapek ngarik-ngarik aja muncuang awak deh. Dak dapek dah awak salawat tu doh, ngarik-ngarik aja muncuang awak. Ah, kan takah-takah dapek tu muncuang tu ndak? Nan jaleh bersalawat kapado Nabi. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, tawassalna bi bismillah, wa bil hadi Rasulillah, wa kulli mujahidin lillah, bi alil badri ya Allah, wa kulli mujahidin lillah, bi alil badri ya Allah. Lai lasuah bunyi, eh? Lai. Malasuah daripado lagu Tantaha je. Lai dapek dah lagu Tantaha. Malasuah daripado lagu Mesra Mulai. Salawat yang sabanta ko. Suah salawat dak? Kalau ndak lagu anak muda, lagu yang tren dahulu, lagu Skop Bagi Duo. Lai dapek dak awak lagu Skop Bagi Duo tu? Kalau ndak lagu Panek Biawak Kayo di Urang. Kalau ndak Cabiak-cabiak si Bulu Ayam. Ah, tu ndak paralu nah diapa tu, dapek tu. Tapi kalau salawat yang kito baco sabanta ko, ayo diapa ne tu. Kalau ndak dihafal, ayo ndak dapek awak doh. Jadi beruntunglah ananda sekalian, kito yang hadir pado sore kini ko lai bersalawat kapado Nabi, mudah-mudahan ditarimo salawat awak, sabab salawat yang paling rancak amalan di akhir zaman. Kato Syekh Ali Jum'ah, Mufti Saudi Arabia, amalan yang terbaik satu-satunya di akhir zaman ini adalah bersalawat kapado Nabi Muhammad. Pernah guru beliau bermimpi dengan Rasulullah. Apo kato Rasulullah kapado guru imam tersebut? "Walaupun engkau tidak mengerti dengan salawat yang engkau baca, walaupun engkau tidak paham dengan salawat yang engkau baca, yang salawat engkau tetap ditarimonyo di Tuhan." Ya toh? Lai hobi awak basalawat ka Nabi? Lai. Bilo je awak basalawat ka Nabi? Sadang duduak basalawat awak ka Nabi. Sadang tagak basalawat juo ka Nabi. Sadang bacakak basalawat juo ka Nabi. Sadang bagunjiang basalawat juo ka Nabi. Baa awak ka bagunjiangnyo, Ustaz? Baa awak kini ko ka mangiceknyo basalawat panjang je? Ah, di sampiang awak mangicek, di sampiang awak mota, dimasuak juo salawat saketek-saketek. Sakurang-kurangnyo, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wah, awak dak pakai Sayyidina doh, Ustaz. Awak Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad je lah. Ado baa doh. Nan pokok lai basalawaik. Ko kadang ado lo urang sekolah, batangka nyo jo kawannyo. Kawannyo mambaco, yaitunyo Saidina. Nan surang lai ndak pakai Saidina doh. Amuahnyo batangka, ndak bakasapuan lo lai. Baa tu, dek gara-gara Saidina jo ndak pakai Saidina. Ni ndak buliah awak batangka tu doh tu. Nyo nan awak patangkaan adolah urang nan indak amuah basalawaik ka Nabi, ado baa tu doh tu. Baa ko ndak amuah basalawaik kapado Nabi Muhammad. Di kito yang hadir pado sore kini ko, insya Allah, kito diakuinyo nanti di Rasulullah, basamo Nabi Muhammad, awak nanti masuak ka dalam sarugo. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Lai namuah awak masuak sarugo samo Nabi ko? Lai. Ado di siko ko barencana masuak ka dalam narako? Ndak. Singgah di narako gak sabanta? Ndak lo doh. Atau singgah di narako gak 2 ari je? Ndak lo amuah doh. Satu sangah ari je lah awak samo awak. Ndak lo amuah singgah ka narako tu doh. Tu baa nyo masuak ka sarugo yo awak nan hadir kini ko, ha? Iyo, maningan sumbayang lai ado? Ah, lai kecek tu, ah. Ah, maningan sumbayang ado, eh. Tapi masuak lo ka dalam sarugo lai amuah gak ti tu. Ah, wallahu a'lam bissawab. Ndak tahu deh. Ah, jadi mudah-mudahan pertemuan kito pado sore kini ko diberkahnyo dek Allah, untuang-untuang diakuinyo kito dek Rasulullah sebagai umatnyo nanti. Kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, ananda sekalian yang dimuliakan Allah. Pado sore hari kini ko, bahwasanyo sasuai janji nan dibuek, padang nan kito ukua, kito mengadakan wirid pengajian atau wirid remaja atau remaji namonyo. Yo toh. Jadi, wirid pengajian ko, tema wirid pengajian awak pado sore hari kini ko adolah bagaimana caranyo hati awak ko manjadi ikhlas dalam baramal, baa caro awak kini ko mandapatkan ketentraman, baa supayo hati awak ko damai. Sabab banyak urang yang berilmu tapi hatinyo ndak tentram doh. Banyak urang kini ko beramal tetapi hatinyo selalu gelisah. Banyak urang kini ko memiliki ilmu yang rasa ikhlasnyo ko tadi kurang. Nah, jadi limo kriterianyo. Ado limo supayo hati awak mandapat ketentraman, mandapatkan kenyamanan, ado limo. Jadi, sabalum yang limo ko Ustad surah, sabalum yang limo ko Ustad bacokan kapado kito nan basamo, ibaraik oto, oto ka barangkek. Yang ma yang duduak nan tempang-tempang, nan ma nan makuak-kuak tangguang, ko takuaik di Ustad beko gas, talantuang kapalo kito, kini nyalangan incek mato awak dulu lah nyalang. Alah, yang ma yang ba-HP, tolong simpan HP awak dulu sabanta. Ah, ya, nan ma nan kini ko nan maunjua-unjua, maunjua aja lah. Ndak ado ge Ustad barang doh. Ko kan kadang ado lo tu, baa mangaji Ustad tu, kadang maunjua awak salah yo deh. Andak, nan ma nan maunjua, maunjua lah. Nan ma nan ka basanda, basanda lah. Nan ma kini ko nan ka maota, maota lah. Nan ma nan ka lalok, lalok lah, tapi kawan jan dibaok, awak je lalok surang. Deh, kalau ado kawan awak nan lalok, kalau ado kawan awak nan lalok, awak kan jago ko. Nampak dek awak kawan awak lalok sadang ustad mangaji, tolong bacoan doa ka talingo eh. Lai amuah ambo tunjuakan doa eh. Ah, doanyo tu, Ustad, doanyo kito baco, latakan tangan awak di umpuan talingo kawan awak ko tadi, dibaco, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ah, baco doa tu. Lai dapek dek awak doa tu? Sakali-sakali sajo baco ka talingonyo, jan acok bana. Ko beko tiok sabanta innalillah, tiok sabanta innalillah, beko eboh, ah. Mangalah sabananyo, ko awak lu mati lo lai, innalillah lo nan nyo baco. Ah, sakali-sakali saja, ya. Ah, jadi, ko yang harus kito tanamkan di dalam diri awak, bahwasanyo a gunonyo awak mangko mangaji bana, sabab kito akan manampuah yang namonyo kematian. Dunia ka baakhiraik, iduik bakandak kapado mati. Tu mangkonyo awak berilmu bana, amuah awak mangaji. Sabab kini ko nan ilmu ko, kato Rasulullah di dalam hadisnyo adolah, "Bismillahirrahmanirrahim, kun aliman, au muta'aliman, au mustami'an, au muhibban, wala takun khamisan fatahlika," kato Rasulullah. Jadilah kito di atas dunia ko, kato Rasulullah, manjadi orang yang berilmu. Amuah awak manjadi orang yang berilmu. Lo, ndak amuah awak kini ko manjadi orang yang berilmu doh. Amuah awak kini ko manjadi orang yang pencari ilmu. Contoh kini ko, ananda sekalian, kito hadir pado sore kini ko, awak kan pencari ilmu namo ko ndak? Oh, awak ndak amuah lo untuk mencari ilmu doh. Menjadi orang yang ketiga, au mustami'an. Orang yang lain amuah kini ko mendengarkan ilmu agama. Apa yang disampaikan ustaz, apa yang disampaikan tuanku, amuah awak kini ko mendengarkan. Awak ndak amuah manjadi orang yang pendengar doh, manjadi orang yang kaampek awak, au muhibban, orang yang cinta kepada orang yang menyampaikan ilmu agama. Jan sampai kito manjadi orang yang kalimo, yaitunyo adalah wala takun khamisan fatahlik. Orang yang bodoh, orang yang dak tantu apo-apo. Jadi, dengan ilmu hidup akan menjadi mudah, dengan seni hidup akan menjadi indah, dengan Al-Baqarah ayat 152. Kito caliak dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Mulai dari "Fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun." Ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis sabri was salah. Innallaha ma'as sabirin, kato Allah Subhanahu wa Taala di dalam Al-Quran. Wahai orang-orang yang beriman, kan lai baiman kito ndak? Lai baiman anak-anak ustaz kini ko? Lai baiman ananda sekalian yang hadir pado kini ko? Mohonlah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan salat. Pertama sekali kito sabar. Sabar di apo tu, Ustaz? Sabar kito terhadap ujian Allah. Cubolah kito caliak, ananda sekalian, banyak berbagai macam kini ko musibah yang terjadi di Sumatera Barat, khususnyo Kabupaten Agam dan Kabupaten Tanah Datar. Kabupaten Tanah Datar, tampek rumah ambo bana tu mah. Di situ tu patang ko terjadi galodo, terjadi kini ko bencana alam, kan iyo marito? Terjadi musibah, bahkan ratusan rumah habis dan puluhan atau ratusan pulo kini ko umat meninggal dunia. Kan kito ndak tantu doh nak yang namonyo kematian. Kito caliak lo kini ko sejarah atau kini ko peristiwa patang ko yang sadang viral bana nak. Nia Kurnia Sari di Kayu Tanam. Terjadi kini ko telah meninggal dunia. Apokoh berencana nyo meninggal dunia takah tu? Tidak. Tetapi Allah Subhanahu wa Taala, satiok-tiok sesuatu tu kehendak atau dengan izin Allah. Dibueknyo Allah Subhanahu wa Taala takah itu untuk menjadi pelajaran bagi kito. Banyak-banyak kito caliak, banyak kito caliak, tetapi yang sadang viral bana kan Nia Kurnia Sari tu ndak. Sampai kini ko urang menziarahi makamnyo, satiok ari ko rami taruih urang menziarahi makam beliau. Bahkan mangecek komentar-komentar urang, apo amalan beliau semasa hidupnya. Ko rasio Allah. Jadi, kalau ananda sekalian, ko dapek kito ko, usahakan kito beramal yang elok-elok, yang rancak-rancak nan kito amalkan. Mudah-mudahan Allah angkek derajat kito dan Allah lindungi awak. Sabab kalau kito ikuti dunia kini, ndak ado ujuangnyo doh. Banyak sangaik kini ko bencana-bencana alam. Apolagi panyakik zaman kini ko, kito caliak. Ado banamo panyakik jiltis namo e. Ado lo banamo panyakik jilpis. Ado lo banamo panyakik jilpus. A nan dikatokan dengan banamo panyakik jiltis tu, Ustaz? Jilbab nampak betis. Ago perempuan bana ko mah, lai pakai jilbab, tapi batihnyo nampak lo. Kok lai barasiah lo batihnyo, dak baa do ko batih bantuak batang sawit. Ah, banyak anu eh, banyak namo e tu, paku namo e tu, nan itam-itam tu. A nan dikatokan dengan jilpis, jilbab nampak, jilbab pakai lepis. Di ateh musajik, di bawah gareja. Ado lo banamo panyakik kini ko jilpus. A nan jilpus tu, Ustaz? Jilbab nampak pus. Pus. Ah, tu. Manga pusek awak ka dicogok-cogokan ka urang? Urang punyo pusek tu sadolah nyo. Kok puseknyo nan nyo cogokan ka urang, bantuak inyo lo nan punyo pusek surang, urang punyo pusek lo nyo. Kok lai barasiah lo puseknyo dah baa, kok pusek e sagadang bola pingpong lo. Ah, ya. Ah, jadi, jauhkan diri awak yang takah itu tu. Kito lindungi diri awak. Ah, ka sia lai kalau ndak awak nan malindungi diri. Tu mangkonyo kecek papatah guru-guru, ndak? Cupak dialiah urang panggaleh, jalan dialiah urang paladang. Caliak bana dulu jaleh-jaleh, sigihi bana dulu nak nyo tarang. Ado sabuah carito dah, Wak, di lalu lintas, di inyo anu bana, di baa namo e ko, di lah mangaku-ngaku je lansuang, ado kecelakaan di lalu lintas. Kapalo pacah, banak kalua, mati di tempat. Orang berduyun-duyun datang mancaliak kini ko korban ko tadi. Di sampiang urang berduyun-duyun datang, tibolah oknum wartawan. Oknum wartawan ko nyo ndak bisa lewat ndak. Baa kok sampai ndak bisa lewat? Dek karano umat banyak lo mancaliak, takah ko rami umat. Ah, nan kecek oknum wartawan ko, kalau takah iko ko mungkin ndak ka bisa ambo kini ko masuak ko doh ko. Dek takah ko bana rami urang. Ah, nyo bai oknum wartawan ko duduak dulu. Nyo bai duduak, nyo bai marokok agak satang dulu. Nyo manuang dulu, nyo bai lo ngopi dulu agak sagaleh. Nyo caliak-caliak dek rami urang mancaliak korban ko tadi. Ah, nan kecek oknum wartawan ko, wal akali wal akalu kecek. Diakali baa nan ka lalu kecek. Ah, dicari aka. Ah, dicari aka. Ah, mangakunyo oknum wartawan ko sabagai bapak korban, supayo bisa lewat. Ah, nan keceknyo, "Awas, saya bapak korban." Tu kecek urang nan banyak, "Awas, bapak korban sudah datang. Bapak korban sudah tiba. Bapak korban sudah sampai, kasih lewat." Diagiahnyo lah lewat urang, diagiahnyo lah jalan. Tu lalu oknum wartawan ko tadi, nyo mangaku sabagai bapak korban mah. Di mak lah masuak aia tu nyo oknum wartawan mangaku bapak korban ko tadi, lah tibo di tampek korban ko tadi, pucek wajah oknum wartawan ko. Baa kok sampai pucek wajah e, kiro e nan mati tu seekor monyet. Ah, awak lah mangaku bapak korban, baka lai. Ah, diangkeknyo dek urang sewaktu itu oknum wartawan tu di tapi jalan sebagai bapak monyet. Yo manga awak mangaku sabagai bapak korban, caliak dahulu. Iko alun jaleh doh lai sia nan mati, ah, mangaku sabapak korban, kiro e tibo di sinan, ah, baruak bana nan mati. Ah, awak lah tapaso mangaku bapak korban, eh. Ah, jadi hati-hati ananda sekalian. Harus awak kini ko bahati-hati. Awak lah di penghujung-ujung zaman kini iduik ko mah. Kan iyo model tu? Ah, lah di penghujung-ujung zaman. Sabab ado ulama, ulama hadis, jo ulama kini ko yang penghafal Al-Quran, jo penghafal hadis. Beliau manafsirkan umur dunia ko menurut Al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, beliau mengatakan umur umat Islam atau umat Islam mamakai umur dunia ko 1476 Hijriah. Tu pandapek yang partamo. Yang kaduo, Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitabnyo Fathul Bari, beliau manafsirkan umat Islam mamakai umur dunia ko 1477 Hijriah. Tu pandapek yang kaduo. Yang katigo, ado yaitunyo Al-Hafiz Ibnu Hajar Hambali, beliau menafsirkan umur umat Islam atau umat Islam ko mamakai dunia, umur dunia ko, yaitunyo labiah daripado 1400 Hijriah, kurang daripado 1500 Hijriah. Dek, asalkan ananda sekalian, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah tahu, kalaulah Al-Hafiz tu, beliau bukan sembarang orang tu. Beliau itu sakurang-kurangnyo hafiz, hafal dinyo hadis 200.000 hadis di dalam kapalo, ndak di lua kapalo, di dalam kapalo. Iko kadang ado lo urang ciek hadis dapek dek nyo. Kadang-kadang lai dapek dinyo tigo hadis, katiko laptop iduik. Beko lah mati lampu, ilang hadis ko baliak. Ah, bergelar lo Al-Hafiz. Bukan sembarang orang yang bergelar Al-Hafiz tu. Kalau Hafiz ndak baa doh, kalau Al-Hafiz tu lah rajo di mana tu mah. Ndak sekedar Al-Quran lah sakapiang ko je dapek dek ko doh. Jo hadis-hadis kami deh. Andaikan kalau ado hadis yang baru, beliau pasti menghafal. Ah, jadi beliau ko mangatakan ko umur umat Islam. Kalau kito caliak, ananda sekalian, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kini umur umat Islam bara? 1440, 45, 46? 46, 46 Hijriah. Andaikan kini ko kito ambil pandapek yang partamo, Al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, bara umur umat Islam kini tingga lai? Kalau 1476 Hijriah, kini 1446 Hijriah, mako ka cukuiknyo 76 Hijriah bara lai? 30 tahun lai lah. Ah, 30 tahun lai kito mamakai, itunyo umur dunia. Oke, tu ambiak je lah yang nomor duo, Al-Hafiz Jalaluddin Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitabnyo Fathul Bari, 1477. Ah, berarti 31 tahun lai lah. Ah, di situ yo bunyi gandang tu nyo tu. Kito ambiak je lah nan panuah. Kito ambiak nan panuah 1500 je lah Ibnu Hajar Hambali. Berarti umur umat Islam kini tingga, mako ka cukuik 1500 bara lai ditambah? 54 tahun lagi. Dunia ko kiamat lai. Lai dapek ado dunia kiamat lai. Lai ado gak ti umua awak 54 tahun lai ko? Lai. Lai nak. Kalau kaum ibu-ibu, kaum parampuan, lai ado gak ti umua awak 54 tahun lai? Mudah-mudahan lah nak. Ah, tapi kadang dicaliak zaman kini ko, murah je mati tu nyo. Ndak paralu dipelajari-pelajari bana mati tu doh. Mati urang. Kadang elok je kini ko awaknyo. Dapek je kaba bisuak pagi, "Ustaz, iyo, lai dapek kaba, Ustaz? Apo tu, kawan awak nan basanda di tonggak tu lah dulu," kecek. Ado nan basanda di tonggak ndak? Ah, jan caliak lo tu, beko iyo lo. Baa tu, Ustaz? Baa-baa kecek ko? Iyo, masa iyo kini ko patang masih bagalak-galak juo jo awak di Masjid Taqwa Taratak baru wirid di Majang. Baa ko lah maningga je nyo, Ustaz? Ndak patuik tu, Ustaz. Bagalak-galak jo awak baru patang, kini lah mati je nyo. Ndak patuik tu, Ustaz. Manuruik awak patuik tu apo indak? Galak e kini, bisuak e mati. Patuik apo indak? Patuik je tu nyo tu, boleh-boleh saja je tu nyo tu. Nyo nan indak boleh-boleh saja tu baa awak? Mati e patang, nampaknyo bagalak-galak kini di tonggak. Ah, tu yo dak talok dah ambo tu, tu ambo nan dak lo talok mangaji tu, tu antu diagiah caramah ya. Ah, jadi ko maninggal. Ha, jadi, ndak bisa kito umua awak sakian yo neng, Ustaz. Awak kok dapek neng mati awak umua 100 tahun. Kan kok dapek kecek awak. Kok ndak dapek, baa? Agak dah awaknyo, agiah dek Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, jadi itu pertama sekali, sabar awak atas ujian Allah. Setelah tu, caliak kito caliak lo bencana alam kini ko, Gunuang Marapi. Lai dapek kaba awak Gunuang Marapi malatuih? Tu tak dakek bana dari rumah ambo tu mah tu, Gunuang Marapi tu. Bahkan satiok ari ko erupsi dah awak ko. Dek sabanta lai mungkin, pergantian tahun 2024 ka 2025 dah. Ah, nyo bae malatuih sakali lai batang tu. Nyo bae malatuih kadang-kadang. Supayo baa tu, supayo tambah takuik urang. Kalau ndak do latih-latih tu nyo bae lo urang baliak naiak gunuang. Alah terjadi lo beko yang indak-indak dah baliak dah. Ah, jadi ko rasio Allah. Jadi malatih Gunuang Marapi ko ado anu awak ko, ado hikmah. Lai dapek di anak-anak, di ananda sakalian, pantun Gunuang Marapi tu, tu. Ah, pantun Gunuang Marapi tu, Ustaz, ado guru-guru awak, pantun Gunuang Marapi ko dibueknyo pulo. Ah, bunyi pantun Gunuang Marapi ko, "Malatuih Gunuang Marapi, hujan batu datang manimpo, asok mambubuang itam pakek. Ansua-ansua kanalah diri, salamo iduik di dunia nan ko lah bara ama tapabuek." Ah, di ko pantun, eh. Apa-apa beko di, malakik tibo di rumah, lai amuah awak mapa. Lai amuah awak mapa tu. Beko lah sudah ustaz mangaji, beko lah pai awak tibo di lua, batanyo kawan awak, "Apo kaji ustaz tadi tu, kawan?" "Malatuih Gunuang Marapi," nah. Anak kicek. Nan ambo tanyo, apo je kaji ustaz tu tadi? Malatuih Gunuang Marapi, hujan batu datang manimpo. Tu beko tibo di rumah batanyo lo ibu awak, "Nak." "Iyo, Bu." "A kaji ustaz tadi, Nak?" "Malatuih Gunuang Marapi." Lai amuah manjawek tagah tu. Tapi bisuak batanyo lo kawan awak, "Apo PR kini, kawan?" "Malatuih Gunuang Marapi." Tu beko tanyonyo lah baliak, "Kapuaklah, pai main lah ka pantai lah." "Malatuih Gunuang Marapi." Baraja nyo lah di kawan baliak, baraja karompok lah, balajar awak supayo apo, supayo sudah capek, nak tugas ko, "Malatuih Gunuang Marapi." Ah, malatuih je taruih. Ah, nak kecek kawan awak, ko paja ko lah sakik ko mah kecek. Sabalum ustaz ceramah patang ko, ditakah ko amper. Lah sudah ustaz dah mari takah ko amper anu, amper yang bakelok baa tu, cek. Ah, ya. Jadi ke, apa aja dalam hati awak. Apa aja dalam hati awak. Dia sabar. Setelah awak sabar, laksanakan solat ciek lai. Penting di kito ko. Tu mangko ustaz sabuik kapado ananda sakalian, kito usahakan jan sampai awak ndak sato solat atau ndak sato sumbayang. Sabab guno solat ko dek awak adolah untuk ke depan-ke depannyo ko. Sabab kalau kito caliak dalam anu dah, dalam butiran-butiran hikmah, dokter tidak berjanji setelah awak kini ko meminum obat, awak langsuang sanang. Kan dak ado bajanji bidan tu dah. Kan dak ado bajanji dokter tu dah. Setelah itu, cek lai, dosen tidak akan menjamin awak lo setelah awak tamaik kuliah, tamaik sekolah, awak langsuang dapek karajo atau langsuang sukses. Kan dak ado bajanji tu dah. Tapi kalau Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan awak melaksanakanlah solat, laksanakanlah ibadah solat, mako ambo akan merubah hidupmu, kato Tuhan. Ah, jadi, kalau lai amuah kito malihara solat, malihara sumbayang, mangko kito akan dipeliharanyo lo dek Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, kaum ibu-ibu, kaum perempuan yang di balakang tu, di sato awak solat asar berjamaah tadi di siko. Lai. Nan ma nan lai, lai, ustaz, nan ma nan indak, tu indak. Ko nan laki-laki ko, di sato sumbayang asar berjamaah tadi ko. Nah, lai, alhamdulillah, di sato sumbayang berjamaah. Solat itu 17 rakaat sehari semalam. Kan iyo model tu? Solat zuhur berapa rakaat? Empat. Solat asar berapa rakaat? Empat. Empat tambah empat, delapan. Membuka pintu surga yang delapan tingkat. Solat maghrib, tiga. Solat isya, tiga tambah empat, tujuh. Menutup, saya ngecek lapan tadi itu. Tiga tambah empat, lapan kecek. Menghayal awak nak. Tigo tambah ampek bara? Tujuah. Manutuik pintu narako yang tujuah tingkek. Solat subuh barapa rakaat? Dua. Satu pengampunan dosa siang, satu lagi pengampunan doso malam. Ya, satu pengampunan dosa siang, satu lagi pengampunan dosa malam. Jadi, ado rencana di ananda sekalian kini ko untuak maninggaan sumbayang? Ado rencana ka maninggaan sumbayang dak? Dak ado dah. Ah, solat itu 17 rakaat sehari semalam diambilkan daripada anggota batang tubuh kita. Solat zuhur berapa rakaat? Empat, dua tangan, dua bahu. Solat asar, empat, dua mata, dua telinga. Solat maghrib, tiga, dua lubang idung, satu lubang muncung. Ado nan indak baiduang lai ndak? Nan ma nan indak baiduang niang je lah. Tu nyo kaca-kaca lu iduang. Dia baiduang yo alai. Alai baiduang je cameh bana. Solat Isya bara rakaat? Empat, dua betis, dua paha. Solat Subuh, dua, satu napas ke atas, satu lagi napas ke bawah. Ah, ko kateh je angok awak bagati. Kateh tagah ko je angok awak, ah. Aniang je lai. Atau ka bawah je, ndak muah kateh-kateh. Ah, jadi, kok ado anak-anak atau kini ko kawan-kawan, ananda sakalian yang panyasak-panyasak angok, tolong perbaiki solat subuh. Di siko ko kali sato sumbayang subuh bajamaah dah. Lai, solat subuh berjamaah itu labiah gadang fadilah itu di antaro sumbayang nan limo wakatu tu, solat subuh nan paliang gadang fadilah. Baa kok sampai gadang fadilahnyo, Ustaz? Dek karano sumbayang subuah tu pakai lalok dahulu. Kalau sumbayang lain kan dak ado pakai lalokan dah. Dak ado balalokan dah. Kalau sumbayang subuah ko balalokan dahulu. Apolagi kini ko jam 3.30 tu jago tu ha. Ah, labiah gadang tu. Udaro nan kito hirup samakin segar untuak kesehatan tubuah awak. Baa kok sampai gadang fadilah solat subuh ko, Ustaz? Dek karano solat subuh ko para malaikat Allah turun ka langik dunia, turun ka atas bumi, mencek sia nan lai sato sumbayang subuah berjamaah. Beko lah sumbayang subuah berjamaah, sumbayang qabliyah tu lah dulu sabalum solat subuh. Qabliyah subuh. Ah, ibaratkan pahalonyo, yaitunyo diibaratkan dunia dan seisinya. Kan iyo model tu? Ah, jadi apolagi solat subuh tu ha, yang berjamaah tu. Adi paliaro solat subuh jamaah deh. Tu mangkonyo ayam ndak pernah lupo jago subuah doh. Ado nampak dek awak ayam lupo jago subuah? Cubolah awak caliak ayam, satiok jam 4 subuah atau jam 4.30 subuah, takkan bakukuak indak? Baa kok sampai bakukuak ayam ko, Ustaz? Dek karano ayam gadang ado manjagoan di ateh. Sewaktu Nabi Muhammad mi'raj ka langik yang pertama, bertemu dengan ayam gadang. Batanyolah Nabi Muhammad ko kapado malaikat Jibril, "Ma haza ya Jibril? Apakah ini, wahai Jibril?" "Iko ayam gadang, mah Muhammad." "A gunonyo ayam gadang ko, Jibril?" "Gunonyo untuak manjagoan ayam nan ado di kota Piaman ko." Jadi guno ayam nan gadang ko untuak manjagoan ayam nan ado di kota Piaman. A bunyi kukuak ayam ko, Ustaz? Bunyi kukuak ayam ko dak samo jo kukuak ayam nan ado di kota Piaman ko doh. A bunyi kukuak e? Al-Malikul Quddus, Al-Malikul Quddus, Al-Malikul Quddus. Mako, jagolah ayam nan ado di kota Piaman ko, manjala kukuak e ko tadi, tibo di kandang ayam wak. Lai ado bayam siko ndak? Lai. Lai ado bayam? Lai ado bakukuak ayam wak pagi tu? Indak. Masa yo indak? Lai ayam jantan tu. Nyo ayam jantan bakukuaknyo, kok ayam batino ndak? Kok ayam batino nan ditaruah di rumahnyo tu malu bisa bakukuak. Nyo nan bakukuak tu ayam jantan. Mangko jagolah ayam ko tadi, mangkonyo ayam dak pernah lupo jago subuah. Nan acok lupo jago subuah urang punyo ayam. Sia nan acok lupo jago subuah? Urang punyo ayam. Kadang ayam ko ciek lo salahnyo, rajin jago subuah, tapi sumbayang subuah ndak muah doh. Lai rajin jago subuah ayam ko, tapi sumbayang subuah ndak jannyo doh. Ndak nio doh. Adi ko solat subuh kito palihara supayo nafas awak rancak turun naiak. Ado lo urang salah danga, Ustaz, iyo. Awak lah awak pabanyak solat subuh, Ustaz, tapi napas awak ndak rancak turun naiak doh. Lah bara Bapak Ibu buek sumbayang subuah, buek sumbayang subuah tangah 200 rakaat. Tangah 200 rakaat ko baa ko? 150 rakaat solat subuh bubuek, start dari jam 5 subuah sampai jam 10 pagi baru sudah baru. Ah, ko apak e ko salah danga ko. Masa bubuek sumbayang subuah tangah 200 rakaat? Ari salahnyo lo awak. Tu awak sabuik apak nan eleh tu yo. Baa ko ambo lo nan eleh, Ustaz, nan ambo sabuik bukan pabanyak, Pak, tapi perbaiki. Kalau perbaiki jo pabanyak tu babeda tu. Kalau perbaiki, wakatunyo nan ka dipaelok dek awak. Kalau perbanyak, yo bilangannyo ditambah. Biasonyo kini ko sumbayang subuah awak acok panalai, sumbayang subuah awak kini ko acok jam 10 pagi, bisuak jak buek jam 5 subuah lai, atau 5.30 subuah. Ni tantu di kito tu. Ah, tu nan harus kito palihara, palihara solat. Sabab kalau lah tuo kito mulai sumbayang, lah banyak nan sakik-sakik. Ananda sakalian, lai nampak jo ustaz lai? Lai nampak juo ustaz lai? Bara nampak dek awak, duo ciek? Ah, ciek kecek awak, kok duo lo tu, eh. Kok duo lah berkunang-kunang. Namo tu awak namo tu mah. Yo ciek. Ah, yo. Bauntung ananda sakalian, ado satu wirid pengajian. Sabalum awak datang kamari ko lah barbagai macam setan ubilih datang ka tampek awak ko mah. Mulai dari anak buah ibilih, sampai ka ketuanyo, sampai ka datuak. Jadi, kito nan hadir pado sore kini ko, awak lah barhasil malawan anak buah e ko. Lah barhasil pulo malawan ketua e. Tingga ciek bananyo lai. A tu datuak e. Ah, jadi datuaknyo datang ka tampek awak. Manga karajo datuak ibilih ko, Ustaz? Karajonyo manakan ubun-ubun awak. Jadi ubun-ubun awak ko nan nyo takan, ah. Ah, namo e ko? Kapalo awak ko nan nyo takan di datuak ko tadi. Ah, nan kecek ketuanyo kapado datuak ibilih ko, "Tuak," keceknyo. "Takan tuak," keceknyo. Ah, ditakannyo ubun-ubun awak ko. "Tuak, takan tuak. Tuak, takan tuak," keceknyo. Ah, tu mako takan tuak, takan tuak awak. Nyo sabananyo takan datuak kecek tu dek ibilih urang Minang, eh. Ah, tu tuak je lai. Ah, tuak takan tuak, tuak takan tuak, tuak takan tuak, tuak takan tuak. Ah, tu mako takan tuak, takan tuak awak. Ado nan takan tuak, takan tuak ndak? Ndak. Ah, kalau ado, barati datuaknyo tu bana datang ka awak tu mah. Ah, raso-rasoan je lah awak sorang-sorang. Ah, tu datuaknyo tu bana nan datang. Jadi, insyaallah, mudah-mudahan dak ado nan takah tu, dak ado. Walaupun makuak-kuak tangguang bana awak, ah, nan kito dapek pahalo. Kadang ado lo ustaz sadang mangaji, anyo ansua-ansua maman kaji ustaz taro. Diamannyo kaji ustaz, diamannyo kaji ustaz ko tadi, dek talampau maman, dak sadarnyo doh bahwasanyo aia matonyo lah kalua di muncuang. Nyo aia mato namo, tapi di muncuang e kalua. Kiro aia mato ko tadi lah tibo di lihia, dek malu jo kawan, nyo iruik baliak. Kecek. Ah, tibo aia matonyo baliak ka dalam paruik e. Ah, nyo aia mato namo dek tu. Ah, tu. Di banyak godaan e kito mangarajoan nan elok. Nah, pertama sekali sabar, yang kaduo pelihara solat. Sebab kalau lah tuo, ananda sekalian, mulai sumbayang, lah banyak yang sakik-sakik, kan yo model tu. Nggo dek karano main HP sapanjang hari, main game sapanjang hari, nan sumbayang ndak muah mangarajoan lai. Bahkan kini ko ka urang tuo lah malawan lo, disuruah di urang tuonyo, kini ko sumbayang malawan e ka ibu e, malawan e ka ayah e. Tu tidak boleh kito takah itu. Ah, ndak buliah takah itu. Yang kaduo, supayo hati kito ikhlas, supayo hati awak tenteram dan damai, yang kaduo, kito harus berprasangka positif kapado urang. Ndak buliah kito berprasangka buruak ka urang doh. Kok dapek razaki urang, alhamdulillah. Saketek razaki urang, alhamdulillah. Baiak razaki awak saketek maupun banyak, alhamdulillah. Balajar kito bersifat qanaah. A nan qanaah, Ustaz, merasa cukup atas pemberian Allah. Baiak saketek razaki nan kito tarimo maupun gadang, kito selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu. Apolagi awak, ko awak kini ko manuntut ilmu ndak, nampak dak awak kini ko kawan awak punyo sepatu baru, tas baru, jam tangan baru, bahkan jo baju baru, rambuik e baru lo. Jo cewek-cewek e baru lo. Lai hobi siko bacewek ndak? Ah, bisuak je bacewek deh. Ah, kurang-kurang aja dulu. Jo baru samalahan e. Iri awak aja sampai iri. Barati nyo, dapek nikmat Allah ko mah takah ko. Ah, jan sampai awak iri lo, sabab kalau lah iri awak di hati awak kanai lai. Hati awak ko gelisah-gelisah, hati awak ko ndak tentram, hati awak ko kurang bersih namo e lai. Ah, jadi berprasangka positif awak. Yang katigo adolah menerima keadaan apa adanya. Tarimo je lah apo nan ado diberikan Allah. Biasonyo kini ko awak utak awak, Dalam apa awak dalam balajar ko tadi, ndak muah dapek no. Kadang lah diapa kaji ko, lah diapa palajaran ko, dapek ujuang ilang pangka, dapek pangka ilang ujuang, dapek pangka, dapek ujuang, di tangah-tangah pulo ndak takana lai. Jadi jan sampai kito putus asa, selalu kito balajar, balajar, balajar. Sabab menerima keadaan itu mambuek hati kito tentram dan damai. Yang kaampek adolah kito bersikap jujur. Tiru Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ko urang ndak ado paduto doh. Kito iyo umat Nabi Muhammad ndak? Selalu kito bersikap jujur. Ko kadang-kadang acoknyo dutoan kawan e deh. Kadang didutoannyo bagai urang tuo itu ndak bersikap jujur awak namo itu doh. Yang kalimo adolah kito mengakui kesalahan awak. Lah bara kito bersalah salamo ko, lah bara kini ko awak salalu kini ko ingkar kapado Allah, lah bara salamo ko awak malawan ka urang tuo awak, usahakan kito jan sampai malawan, jan sampai awak kini ko mambantah-bantah apo yang disampaikan guru. Apalagi kito nan hadir ko, ananda sakalian, baik kaum perempuan maupun laki-laki, salalu kito hormati guru awak. Liek buah awak manghormati guru tu. Jan kito malawan guru ndak. Kalau lah hobi awak malawan guru awak, mangko kito mandapatkan tigo bala. Yang partamo, daka rizkuhu, sampik razaki awak. Yang kaduo, wa nasiya ilmuhu, lupo awak jo ilmu yang Allah berikan. Yang katigo, yakhruju minad dunya bighairil iman. Tangga iman awak nanti takalo ajal manjemput. Jadi, jan sampai kito malawan kapado guru, hormati guru awak, takzim awak kapado guru, insya Allah ilmu awak berkah, baik dunia maupun di kampung akhirat. Jadi, kolah dulu yang dapek Ustaz sampaikan, semoga bermanfaat. Dulang baliak. Cara hati kito yaitunyo ikhlas, baa caro hati kito ikhlas, mandapatkan kini ko ketentraman, mandapatkan kini ko kedamaian, ado limo. Yang pertama, kito sabar dan selalu mengingat Allah. Selalu kito mengingat Allah. Yang kaduo, berpesangka kini ko elok, atau berpesangka positif. Yang katigo adolah menerima keadaan apa adanya. Yang kaampek adolah bersikap jujur. Yang kelima, kito mengakui kesalahan. Jadi, itulah dulu yang dapek Ustaz sampaikan kapado kito, kapado ananda, kapado bapak ibu yang dimuliakan Allah. Masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik. Boneh niakkan karangkiang, ampo tinggakan di balerong. Salah di ustaz yang batanam. Kok elok rasonyo panyampaian ustaz, kok elok panyampaian ambo ko, baoklah pulang. Tapi kalau buruak, campakan capek deh. Baa caro manyampakan nan buruak tu, ustaz? Beko tibo di rumah, kalian lubang ciek. Campakan nan buruak tu ka dalam lubang, tingga nan rancak e. Sudah tu ndak amuah yo tacampak nan buruak ko, ustaz, masih ado juo nan buruak. Ustaz tunjuakan caro manyampak nan ciek lai. Baa caro manyampak e? Pagadang lubang tu saketek lai. Lah gadang lubang ko, ajo awak-awak bana masuak ka dalam lubang tu lai. Liek buah masuak ka dalam lubang tu. Insya Allah, ilang sado alahan itu. Sekian dulu, mohon maaf atas segala kekurangan. Nasrum minallahi wa fazlun qarib. Wa basyiril mu'minin, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ustaz yang telah memberikan ceramah. Saya selaku protokol mengundurkan diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yup. Kampuang di Padang Panjang.